So you see, there's nothing in this life. All you just need is to just hold God strong, believe in God, do good to people, help the poor, visit the people that are sick in the hospital. With Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. This is the first time you just dey get post for YouTube or you just come across this our channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime I upload video. Yeah, thank you so much for coming around again and God bless you. For this our channel, na tori na we dey talk, and na pidgin English we take dey knack our tori for here. We no just dey here to talk talk, but if you share this video, I believe together we'll save someone today. So my people, we wan talk about this our comedian, social media influencer wey be say he just pass away. According to his friends, they say he sleep, he no wake up. Though some people talk say some rumor say they see pool of blood for him room, while some say he dey sick, while some even talk say na poison. But make we stand put for the one wey him friends come out come talk for social media say he sleep, he no wake up. Wetin come dey happen? Sometimes e good make we sit down, make we reason together say wetin dey happen for that Nigeria, that our country, wey be say things go dey happen. So I fit talk am that day say make dem follow up with this okoro matter. Okoro drive us enter house. Make dem follow up, make dem dey go do test. Make dem follow up with this matter, very important. But Nigeria people, dem no dey take something serious. The way people take dey go, dem no dey go check up, dem no dey do autopsy to know wetin really dey happen. Obodo oyibo, if person die, even if say the family no want, na wetin dem go do, because dem no want maybe say that thing wey be say e kill that person, make e no kill another person for their country. So dem dey do am as e just be like say na wetin dem must do to know the cause. Na so Nigeria suppose to be. Our government, make una get up, make una still dey do this one, because the way people take dey go, this one na the people wey be say dem dey popular, wey be say people know. There are some people wey be say dem no dey popular, people no really know them. Families dey go, people dey go. Even Senegal, na so the thing finish there for Senegal. Before dem know wetin dey happen, water don pass garri. Dem come discover say na okoro drive us enter house, na dem use am follow am. So why Nigeria, why we no go do the same thing? Because the way the thing dey be now, we go say wetin happen? How person go sleep, e no wake up? I know say sometimes e still dey be like that. Sometimes health issue dey join. E still important make we still dey check our health issue. And angel of life dey wey be say na im dey go wake people up every morning, because once you don sleep, that one na die. Everybody know that one. But na the angel of life na go make you wake if you wan wake up. But sometimes make we still dey check our health, make we still use am follow this okoro drive us enter house, because dem no dey follow one place dey look dance. If things don dey happen, e good make you look am from different different place so that you go really know wetin dey happen. If na coincidence, you go know say na coincidence. If na something dey, dem go use am follow am before you come dey kpeme so many people. I just pray that this our brother wey be say e just go so, may his soul rest in perfect peace, and may God give the family the strength make dem take bear this great loss. And I also pray for you wey dey watch me and me wey dey talk this story so, that God Almighty will protect and guide all of us, that premature death will never be our portion, in the mighty name of Jesus. Amen. We know say God dey, God dey protect, but e still good make be say we still on our own, we still dey take care of ourselves, especially once you don dey approach 40 years. Dey go dey check your heart, high blood pressure, that one. Even according to the way I hear, I no know whether na truth. They say even the air wey person dey breathe alone sef, e still dey cause another thing. You understand? I no know how truth is that. But depends on the area where you dey. You understand? That our country, Nigeria, things e dey happen for there. Because e dey pain person say na so so RIP, RIP everywhere. If you wan look for better story wey you wan talk, na so so RIP, RIP. E dey tire person now, my people. E dey tire person. We wey dey talk am, una wey dey listen, e dey tire person. But wetin person go do? And also, always hold God strong in your life, because na only God na know the best, you understand? And that's why I dey always dey follow this word wey our pa late TB Joshua talk. He say, "Take life the way you see am." This is the message from Jesus. The Christian does not consider death to be his end, but the end of his trouble, the end of tribulation. Whether you die young or old, no matter the nature of death, death is sure to come. What matter is the grace to continue living hereafter. Viewers, what matter is the grace to continue living hereafter. We need to be sure that we are ready to depart. Are you ready? Will you be ready when the Lord shall come? Will you be ready when the Lord shall come? I will be ready. I will be ready. I will be ready when the Lord shall come. I will be ready. I will be ready. I will be ready when the Lord shall come. Will you be ready? Are you ready? That is the question. Continue to trust in God is the only way to get ready for the thing we are not ready for. Trust and obey. There's no other way to be happy in Jesus. Trust and obey. Continue to trust in the Lord is the only way to get ready for the thing we are not ready for. The question you need to ask yourself, are you living each day as if it were your last? That is the question. Are you living each day as if it were your last? How are you using your life? I mean, how are you spending your life? Because the greatest way to use life is to spend it on something that will outlive it. For instance, to love someone more dearly every day. When you look around you, you see someone who is in need of your love. You will see someone who is in need of your help. You will see someone who is in need of your strength. You will see someone who is in need of your time to help a wandering child find his way. I mean, to help widowers, orphan, the less privileged, and the unsaved. To follow truth, like the book of John 14, verse 6, as blind men long for light, to keep our heart fit for his holy sight and answer when he calls. This is our task. Let me leave you with a million words. Live each day as if it were your last. Someday, you will be right. Emmanuel. So you see, there's nothing in this life. All you just need to do is to hold God strong, believe in God, take care of your health, and be nice to people, help the poor. God bless you to bless other people. That is just it. Because as you live on this earth, how many life you fit change, how many life you touch, that is the most important thing in life. Thank you so much for watching. We are not just here to talk talk. We are here to say story that will change life, that will touch life, that will also change situation of things. If you share this video, I believe you're gonna save someone today. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime we put video. Yeah, I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you. True Dreams, Bright Life with Lady T. See you on our next video. Ciao, ciao. If there is anything that is bothering you, my friend, Please share it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will see.